Leið mér að útskýra þetta. Þetta er náttúrulega hugmyndin að við hjálpum stað, þetta sé samvinna. Og það á ekki að vera bara einhver einn sem á að bera hitan og þungan af öllu. Heldur, er þetta eitthvað sem við erum að gera saman? En ef það tekur engin þátt í þessu nema ég, á ég að taka einn ákvarðanur þetta allt saman? Á ég að vera fara hér bæinn og flytja bekk? Og að hanna útivista svæði fyrir börn eða grillsvæði fyrir fjölskyldur. Ég get það ekki. Ég hef engar faglegar forsendur til þess að vinna svona. Og hver á að hjálpa mér? Ekki geri lögreglan það. Ég hef búin að hringa í lögreglina á hverju einasta sumri og biðja þá að grilla pilsur fyrir krakkana. Það hefur ekki komið svo mikið sem einn lögregluþjónn og ekki hefur grilluð svo mikið sem ein pilsa. Og ég held að það breytist ekki neitt þó að þetta færi á internetið.